Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕвгӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Тыхгӕнӕгӕн тых нӕ ары, Иры дзыллӕцӕтимӕ ӕмбӕлдис не мбӕстаг дунейы чемпион Гасситы Муратыл. Кӕмӕн ис бар паддзахад Аланийы ӕмбӕстаг суӕвын, куыд аскъуыддзаг цӕуы ацы фарст? Музыкалон литературон композици «Ӕнӕмӕлгӕ полк» уӕрӕсейаг актеры аивадон изӕр хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта не мбӕстӕгты зӕрдӕты. Дыууӕ ӕфсымӕрон республикӕты министрӕдтӕ ӕнгом архайд стӕй иумиаг тыхтӕй хицӕн фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл ныхас цыд президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы. Уый нӕ республикӕмӕ фыццаг хатт ӕрцыд кусӕгон балцы. Фембӕлды рӕстӕджы банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, реализацигонд цӕуынц ӕппӕт фадӕттӕ дӕр дыууӕ бӕстӕйы министрадты ӕнгом интеграцийы фӕдыл. Ахӕм ӕнгом ӕмгуысткӕнынад хорзырдӕм ӕндавы дыууӕ бӕстӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты куыстыл. Два президента определили возможность максимального интеграции Республики Южная Осетия в Российскую Федерацию. И приятно, что эта работа, она идет, и взаимодействие, оно выходит, взаимодействие между структурами, оно выходит на более качественный, высокий уровень. За это и вам, и министрам это огромное спасибо. Уверен, что есть очень много точек соприкосновения, где вы найдете общее видение, в принципе, оно абсолютно понятно, общее видение, общую стратегию развития наших интеграционных процессов. Спасибо, что приехали, рад видеть и как министра, и как друга. Михаил Скоков дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕна. Ахӕм куыст ныридӕгӕн конд цӕуы куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Бирӕ фарстытӕ скъуыддзаг цӕуынц иумиаг тыхтӕй. Ну и еще ряд руководителей, которые нашей большой чести, мы оказались здесь впервые. Я, например, как руководитель, который полтора года служит в Северной Осетии, Алании, и мечтал прибыть к руководству, к личному составу, и с учетом того, что у нас в преддверии особая дата, профессиональный праздник, столетие милиции, потому не имел морального права не прибыть, не поздравить коллектив от нашего коллектива, потому что мы работаем, стараемся взаимодействовать так, чтобы обеспечить безопасность граждан, безопасность на территории обслуживаемой республик и сделать все, чтобы обмен информацией, обмен современными техническими условиями, возможностями, так оказать содействие нашим братьям для того, чтобы мы достойно и личный состав у нас достойно выполняли грамотно задачи по обеспечению безопасности. Дыууӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрадтӕ ӕнгом ӕмгуысткӕнынад дӕтты хорз фӕстиуджытӕ ӕмӕ адарддӕргонд ӕрцӕудзӕн фидӕнмӕ дӕр. На сегодняшний день, которые создаются для сотрудников МВД, они очень хорошие для работы. Фронт борьбы с преступностью, он не имеет, скажем так, разрыва вот этой границы, что на севере, что на юге, это одинаково. Борьба с преступностью, она всегда была на острие атаки сотрудников Министерства внутренних дел. И опять-таки те традиции, которые сложились, я уверен и убежден, что вы будете наращивать совместно с Министерством внутренних дел Республики Южная Осетия. И более чем уверен, что у вас получится. Фембӕлд фӕцис ӕхсызгон хъуыддагӕй. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй. Спасибо. Спасибо. Я искренне признателен, не ожидал, что такое удостоение высокой награды. Я думаю, это авансом. Обещаю о том, что приложим все усилия. Действительно, мы выполняем задачи. Сегодня у нас две республики, но жители одной национальности, Один народ, которому мы обязаны обеспечить безопасность и сделать так, чтобы люди чувствовали себя комфортно в любой точке республики или Южной Осетии, или Северной Осетии. И от нашего взаимодействия с Министерством внутренних дел по Южной Осетии очень много зависит. И я, как министр, приложу все усилия, чтобы от этого была максимальная польза. Спасибо. Цӕгат Ирыстойнаг ведомствӕйы сӕргълӕууӕг дӕр зӕрдылдарӕн лӕвар бакодта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. Черкъоты Регинӕ, Коцты Аидӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы иууыл карздӕр проблемӕтӕй сӕ иу – фатертӕ ифтонг кӕныны фарст, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли лигъдонтимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ацы фарсты фӕдыл йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ загъта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр. Лигъдонтӕн паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыны аххосаг ссис горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланы интервью, цыран дзырдӕуы, зӕгъгӕ, лигъдонтӕ хаст не рцыдысты фатертӕ райсыны фӕдыл горӕты администрацийы хыгъды чи лӕууыд, уыдонӕй иунӕг категоримӕ дӕр. Журналисты на пресс-конференция. И там было, значит, насчет домов, которые под Юрьевом строятся. Да. Ну, кому эти дома, кто будет туда заселяться. И как-то кӕйдӕр загъта, мах тынг тынг стыр ныфс нӕ уыди, естественно, может, опять-таки не полностью турбазу бы переселили, фӕлӕ хотя бы зӕгъӕн, иу гыццыл исты махмӕ дӕр, чи зоны, ӕрхауа. Но там написано, что махмӕ ницы нӕ хауы, то, что мы относимся к миграционной службе. На этой почве как бы больше там, что махмӕ ницы хауы, кӕм ахауӕм, саразӕм, куда нам обратиться, что делать, ницы у Фембӕлды хайад райста Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ куысты хӕст кӕны архайӕг закъонмӕ гӕсгӕ. Мы будем распределять эти квартиры по категориям. И если кто-то находится из них в этих категориях, в этих списках из беженцев, то они получат, конечно, квартиру То есть, в если порядке очереди. Если они зарегистрированы, Да. Президентӕн фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, лигъдонтӕй иу адӕймаг дӕр рады нӕ лӕууы фатертӕ райсыны фӕдыл горӕты администрацийы номхыгъды. Нам всегда говорили, сымах очередь нӕ хъӕуы, сымах тут беженцы, вам в очереди стоять не надо. Теперь позапрошлом году... Ну, тогда по ведомствам выдавали свое, по ведомствам распределяли. Ну тогда тоже никому никогда ничего не распределялось. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, лигъдонты проблемӕ ног нӕу ӕмӕ ндавы ӕрмӕст турбазӕйы чи цӕры, уыдоныл нӕ, фӕлӕ ма бирӕ ӕндӕр бинонтыл дӕр, кӕцытӕ бахаудтой ахӕм уавӕры. Миграцион политикӕйы фӕдыл комитеты сӕрдар Цоциты Игорь куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы лигъдонтыл нымад цӕуынц 287 бинонтӕ. Уыдонӕй турбаза Осетияйы цӕрынц 53 бинонтӕ. В принципе, никто и не рассматривал, я имею в виду проблему вот этих категорий тех, это общежитие, это Чичары, турбазой Чичары. Одну проблему тонического В первую очередь, что нам надо определить, это то, что определено, что статус беженцев есть статус беженцев, а дальше какие шаги должны предпринимать. Шалскума вышел там беженец. Шалскума вынужденный переселенец. Шалскума комитет по беженцам, регистрацию Шалскума. Где выход из положения? Когда они станут полноценными гражданами Республики Южная Осетия, которые должны, на которые должны распространяться те социальные гарантии, которые есть у жителей Южной Осетии. Это уже второй вопрос, вопрос, который требует, конечно, своего решения. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад кусдзӕн проблемӕ аиварс кӕныны фӕдыл ӕмӕ агурдзӕн фадӕттӕ, цӕмӕй лигъдонтӕ хаст ӕрцӕуой хицӕн категоримӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны иууыл карздӕр проблемӕтӕй сӕ иу фатертӕй ифтонг кӕныны фарст, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгады стыр куыст кӕны бюджетмӕ фылдӕр ӕфтиӕгтӕ хӕссыны фӕдыл. Ацы хъуыддаг та йӕхи рады стыр ахъаз фӕуыдзӕн цӕрӕнуӕтты проблемӕ аиварс кӕнынӕн. Что любая проблема, она в итоге сходится на деньгах, к финансам сходится. Если бы у нас было так, что у нас внутренние ресурсы как бы есть, мы бы это решили мгновенно. Для того, чтобы нам решить эту проблему, для этого нужны, конечно, финансовые средства в бюджете республики. За 3 месяца мы бюджет увеличили до миллиарда рублей. В то же самое время у нас бюджет следующего года, как бы дефицит составляет в любом случае 196 миллионов рублей. Если бы мы, люди, сами тоже выполняли как бы свои обязательства на по выплате электроэнергии, электроэнергия, электроэнергия, 295 миллионов рублей. 295 миллионов. 295 миллионов фактически три 45-квартирных домов. Два, вернее, не три, а два. То есть это 90 квартир, грубо говоря. Хотя нам Авто, конечно, в первую очередь мы что будем делать? Конечно, жилье для людей. Это в первую очередь. Оттаты Алена Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Абоны бӕрӕгбон не мбӕстӕгтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстаг чи у, уыдоны бӕрӕгбон дӕр у. Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмы иудзинады боны цытӕн организацигонд ӕрцыд цытджын химӕрайст. Бӕрӕгбоны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджы ӕнкъардтой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуыс ӕмӕ хистӕр ӕфсымӕрау иудадзыг уыд сӕ фарсмӕ, уый тыххӕй сӕ стӕм райгонд. Праздник, который мы отмечаем всей нашей дружной семьей, семьей в данном случае Российской Федерации и Республики Южная Осетия, действительно имеет многовековые традиции. Это единство нам помогало всегда выходить победителями. Это было доказано и показано во время Великой Отечественной войны. Это было доказано и показано в новейшей нашей истории, истории Республики Южная Осетия, когда именно Российская Федерация, как раз опираясь на те принципы единства, взаимодействия, оказала помощь Республике Южная Осетия, впоследствии признала Республику Южная Осетия, и впоследствии были подписаны ряд договоров и соглашений, которые как раз говорят о единении, о единстве. Эти договора как раз были связаны с интеграцией наших республик. Это твердо и четко показывает линия, которая проводится руководством Республики Южная Осетия уже в течение более 2 десятилетий. И, конечно, праздник, который не может быть омрачен чем-либо, это праздник дружбы, это праздник наш общий, это праздник единения, единства. Я всех вас поздравляю, желаю, конечно, доброго здравия и желаю, чтобы наши взаимоотношения укреплялись в этом единстве, наши отношения выходили на более высокий, хороший уровень. Этот праздник уже многие года объединяет наш народ. Наша задача современная, современной России именно объединиться, несмотря на все невзгоды, преодолеть все. И только в этом будет наше будущее, будущее наших детей и наших внуков. Я считаю, что и мы это преодолеем обязательно, потому что, повторяю, что наша Родина, она всегда была объединение. И в этот светлый день я хочу вам пожелать всего самого хорошего, процветания, светлого неба над головой. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Россотрудничествойы минӕварады къухдариуӕггӕнӕг Михаил Степанов хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ныфс бавӕрӕн ис, Мурат кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн радон тохы ӕмӕ кӕй райсдзӕнис дунейы абсолютон чемпионы ном. Банысан кодта президент Бибылты Анатоли боксӕй дунейы чемпион Гасситы Муратимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза ӕрмӕг. Президент Бибылты Анатоли Гасситы Муратӕн загъта ӕгас цу ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ йӕ уӕлахизы ӕмӕ Ирыстоны адӕмӕн цы ӕвӕрццаг эмоцитӕ балӕвар кодта, уыдон тыххӕй. Ӕхсӕнадӕмон спортивон аренӕйыл йӕ тых ӕвдисын кады хъуыддаг у ӕрмӕст спортсменӕн йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн дӕр. Гасситы Мурат ӕмӕ Владарчикы тохы ӕхсӕвы нӕ фынӕй кодта ӕппӕт Ирыстон ӕмӕ не мзӕххон нӕ фӕмӕнг кодта адӕмы ӕнхъӕлмӕкаст. Весь народ Южной Осетии тебя поздравляет с такой серьезной победой, серьезным успехом в этом турнире. Турнир очень важен, тем более для тебя он, конечно же, является таким шагом серьезным в международном спорте. Я знаю, что ты вместе с тренерами, конечно же, все делаете для того, чтобы достигли наивысших высот в спортивной карьере. И, конечно, очень приятно. Вы, наверное, знаете все, что вся Южная Осетия не спала. Все были у экранов телевизоров. Многие, конечно, недовольны, что так быстро закончился бой. Но то, что было радостно, и то, что победу одержал наш, как любя тебя называют, Мури Гассиев, это было, конечно, великолепно. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы Муратӕн кӕй уыдзӕн ноджы стырдӕр ӕнтыст, кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн ӕхсӕнадӕмон турниры ӕмӕ кӕй райсдзӕн дунейы абсолютон чемпионы ном. Хочу пожелать дальнейших успехов, пожелать, чтобы именно наш Мури Гассиев стал чемпионом вот этого турнира, очень серьезного турнира, где на кону стоит и кубок Мухаммеда Али, где на кону стоит 4 чемпионских пояса. Это, конечно, это серьезное дело. Это стимулирует нашу молодежь и для занятий спортом. Гасситы Мураты тренер Сланты Витали президентӕн бузныджы ныхӕстӕ зӕгъыны фӕстӕ хъазӕн ныхӕстӕй загъта, йӕ хъомылгӕнинаджы тох афтӕ тагъд цӕмӕн фӕцис, уый тыххӕй. Большое спасибо людям, что такая это была. Мы в прямом эфире я немножко посмотрел, потом после боя, ну, так радовались, так организовано. А быстро закончилось, потому что там же по Владикавказе на улице, там внутри были, а там люди на улице смотрели. А, и, Холодно и, было. да, и Мури беспокоился. Да, что больные заболели. Мах стӕм иу адӕм ӕмӕ нӕ спортсментӕй алкӕй хӕс дӕр у йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн кад кӕнын, афтӕ нымайы Гасситы Мурат. Находясь за океаном в Америке, я чувствовал любовь каждой бабушки, каждого старика, каждого ребенка, которые готовы были даже ночью, ранним утром встать и в любое время мой бой посмотреть. И это меня очень сильно мотивировало. И я надеюсь, эта традиция радовать своими победами продолжится. И спасибо всему народу Осетии. У меня несколько раз была оговорка, то, что я из Северной Осетии, посвящаю победу Северной Осетии, но это всего лишь оговорка. Для меня народ Осетии – это один народ, мы единая нация, я не делю никого ни на иронцев, дигорцев, кударцев. Мы все один народ, и мы должны все общими усилиями прославлять наш народ и нашу нацию. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ Мураты хуызӕн спортсментӕ сты фӕзминаг, цӕвиттон сӕ хъуамӕ исой рӕзгӕ фӕлтӕр, цӕмӕй уыдон дӕр схизой ахӕм бӕрзӕндтӕм. Республикӕйы къухдариуӕгады хӕс та у, цӕмӕй сын ацы хъуыддаджы ӕххуыс кӕна ӕмӕ сын араза ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Как говорят, в здоровом теле здоровый дух. Вот. И самое главное, чтобы у нас наша молодежь, дети наши были физически развиты, здоровые. Это первая задача и первая цель, которую ставить для себя любое продвинутое, скажем так, государство, и Южная Осетия, это, конечно, не исключение в этом. Вот. Поэтому все будем делать. И примеры таких людей, как Мури Гассиев, как наши борцы, как наши те же рапиристы, там, люди, которые прославляют спорт Осетии, спорт России, они, конечно, как раз являются стимулом для нашей молодежи, для занятий спортом. И в этом ваша огромная роль есть. Фембӕлд уагъд ӕрцыд хӕларадон уавӕры, дзырд цыд фидӕн азы спорты фадыджы цы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕудзӕн, уыдон нывӕзты фӕдыл дӕр. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Дунейы чемпион Гасситы Мурат ӕмӕ йӕ тренер Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Сланты Витали ма фембӕлдысты журналисттӕ ӕхсӕнадимӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕй алкӕмӕн дӕр фадат уыд чемпион ӕмӕ йӕ тренермӕ фарст раттынӕн, куыд сӕ профессионалон архайды, афтӕ хисӕрмагонд царды фӕдыл дӕр. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уыд фыццаг уӕзы категорийы IBF-ы версимӕ гӕсгӕ дунейы чемпион Гасситы Мураты фембӕлд ӕхсӕнадимӕ. Чемпионӕн йемӕ ӕрцыд йӕ тренер Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Сланты Виталий. Дыууындыккӕгӕм октябры Гасситы Мурат фӕуӕлахиз Кшиштоф Владарчикыл нокауты арвитгӕ. Чемпион бузныджы ныхӕстӕ загъта фембӕлдмӕ чи рбацыд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрвылхатт дӕр Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуы хорз зӕрдӕйы равгимӕ. Бузныджы ныхӕстӕ ма загъта сӕумӕ тохмӕ чи каст ӕмӕ йӕ фӕуӕлахиз кӕй фӕндыд, уыдонӕн. Еще раз большое спасибо. Когда находишься за океаном, за много тысяч километров от родины, и чувствуется любовь каждой бабушки, дедушки, ребенка, матери, отца, которые за тебя болеют и готовы в любое время встать, твой бой посмотреть. И это, конечно же, дает силы. И в своих интервью у меня была такая оговорка. Я говорил то, что победу посвящаю и благодарю земляков из Северной Осетии, которые приехали. Но это всего лишь оговорка, потому что после боев много чего говоришь, возможно, не по делу. Я много раз это говорил. Я никогда не делю на кударцев, иронцев, дигорцев. Мы все один народ, мы едины. Залы уыд хъарм атмосферӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ алкӕмӕн дӕр фадат уыд чемпион ӕмӕ тренермӕ фарст раттынӕн. Сланты Витали банысан кодта, зӕгъгӕ йын ӕхсызгон уыд, Америчы ирон диаспорӕ йӕ фарсмӕ кӕй балӕууыд ӕмӕ трибунӕты ирон тырыса кӕй фӕйлыдта, уый. Собралось человек 300, наверное. Мы когда вышли в зал, увидели столько осетинских флагов, то это дополнительный стимул придало, конечно. И им большое спасибо. Они со всей Америки, кто-то с Канады, кто-то с Мексики приехал. Так что большое спасибо. Гасситы Муратӕн йӕ радон ныхмӕлӕуӕг уыдзӕн кубӕйаг Юниер Дортикос. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ тох уагъд ӕрцӕудзӕн дыууынӕм январы Калифорнийы. Рымбырдуӕвджытӕ цымыдис кодтой, йӕ ныхмӕлӕуӕгӕн Мурат куыд аргъ кӕны ӕмӕ тохмӕ куыд цӕттӕ у, уый. Сильный боксер, чемпион мира, непобежденный. И я думаю, это будет очень интересный бой и зрелищный для нас, для всех. Гасситы Мурат ӕмӕ Сланты Виталимӕ лӕвӕрд цыд бирӕ фарстытӕ, куыд сӕ профессионалон архайды, афтӕ сӕ сӕрмагонд царды фӕдыл дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ чемпионӕн загътой дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Тынг сӕна чемпион Мурат Гассиев, тынг ӕхсызгон мын вӕййы, куы рамбулы. Алы бойтмӕ дӕр фӕкӕсын, бокс ӕз дӕр уарзын, фӕкӕсын ын йӕ бойтӕм. Куы рамбулы, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййы. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информаци рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Сланты Виталимӕ йӕ зындгонд хъомылгӕнинаг дунейы чемпион Гасситы Муратӕн сӕ бон хъӕздыг уыд алыгъуызон цаутӕй. Президент ӕмӕ хсӕнадимӕ фембӕлды фӕстӕ Гасситы Мурат фембӕлд спорткомплекс Олимп-ы хъомылгӕнинӕгтимӕ. Ӕвзонг боксертӕн радзырдта, йӕ спортивон карьерӕ куыд сарӕзта, боксы бирӕ сусӕгдзинӕдтыл, спортивон режим ӕмӕ ӕндӕртыл. Семӕ систа зӕрдылдарӕн къам дӕр. С первого дня, когда ты переступаешь порог зала, с этого все и начинается. Как быть сильным нужно верить в себя и не останавливаться, несмотря ни на что. Ваши пожелания будущим боксерам? В первую очередь здоровья хочу пожелать, чтобы как можно меньше травм было, успехов, веры в себя и олимпийских медалей золотых. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хӕдбар паддзахад Аланийы ӕмбӕстагдзинад райсын. Ацы фарст тыхсын кӕны бирӕ адӕмы ӕмӕ йӕ аскъуыддзаг кӕнын нӕу сӕ бон, кӕд ӕмӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы цӕуынц ӕмбӕлон инстанцитӕм, уӕддӕр. Цы у йӕ аххосаг ӕмӕ кӕмӕн нӕй Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы паспорт райсыны бар? Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта науцхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Республикӕйы цӕрджытӕ арӕх ӕрбахатынц паддзахадон телеуынынадмӕ ахӕм проблемӕтимӕ, кӕцытӕ аскъуыддзаг кӕнын сӕ сӕхи бон нӕ вӕййы дӕргъвӕтин рӕстӕджы. Ӕрбахатыд нӕм Кусраты Вероникӕ дӕр. Чызджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ныр цалдӕр азы цӕуы ӕмбӕлон инстанцитӕм, фӕлӕ ныры онг дӕр йӕ бон нӕу Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагдзинад райсын. Алчидӕр нӕ зоны, нӕ республикӕйы бынӕттон цӕрӕг чи нӕ у, ахӕм ӕндӕр нациты минӕвӕрттӕн ӕмбӕстагдзинад ӕмӕ паспорттӕ дӕттыны фӕдыл цы хъуыддӕгтӕ цыд, уый фӕстиуӕгӕн Бибылты Анатоли президенты хӕстӕ йӕ къухмӕ куы райста, уӕд карзӕй ӕрдомдта, цӕмӕй лӕмбынӕгӕй хъусдард ӕрцӕуа ӕмбӕстагдзинад дӕттыны фарстмӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ уӕддӕр нӕ фӕкъаддӕр ис Хуссар Ирыстонмӕ цӕрынмӕ ӕрцӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц. Ӕрвылмӕй дӕр нӕ республикӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ӕркӕсы дӕсгай куырдиӕттӕм, кӕцытӕ бадӕттынц, нӕ бӕстӕйы ӕмбӕстагдзинад райсын кӕй фӕнды, уыдон. Ӕрсадтӕн къохитӕй восьмой годы хӕсты фӕстӕ десятый года ма ам беженцтӕн ма ницы оформить кодтон, нал дам оформлят кӕнӕм. Ма баззадтӕн афтӕ. Стӕй колледжмӕ куыддӕрты споступать кодтон, сахуыр кодтон фадӕнӕй. Мӕ фондз азы фӕстӕ бадӕттон гражданствойы тыххӕй. Мӕ иу бостӕм проверка кӕнынмӕ, что нишимо мӕ нӕй, дам, стӕй ма мын недавно загътой, что гуырдзиаг гражданствойӕн отказ нӕмӕнгӕй хъӕуы кӕнут, нишы рауайдженис. Отказ та, дам, нал кӕнӕм законы, дам, нӕ ерын ӕви. Ма мӕм нишы документ нӕй. Ахуыр кӕнын дӕр мӕ куы фӕнда, уӕддӕр нишы, дохтыртӕм дӕр ху хъӕуы, ма мын нишы нӕй. Искуыдӕм ма ссӕуын куы фӕнда, уӕддӕр никуыд ссӕуын чъребойы омбудын, никуыдӕм нӕ ссӕуын мӕ бон. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг суӕвыны фӕдыл бирӕ куырдиӕттӕ лӕвӕрд кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ Президенты цур ӕмбӕстагдзинады фарстыты фӕдыл къамис нӕ республикӕйы ӕмбӕстагдзинад райсыны уавӕры фӕдыл афтӕ бамбарын кодта. В соответствии с законодательством Республики Южная Осетия гражданами Республики Южная Осетия являются лица, родившиеся на территории Южной Осетии, или лица, проживавшие на территории Республики Южная Осетия или Южной Осетии любые 5 лет до 29 мая 1992 года, то есть на день принятия акта провозглашения независимости Республики Южная Осетия. Гражданство Республики Южная Осетия приобретается в соответствии со статьей 13 Республики Южная Осетия, проживающие на территории Южной Осетии не менее 5 лет. Эти лица, подающие заявление на приобретение гражданства Республики Южная Осетия, должны владеть одним, хотя бы одним из двух государственных языков Республики Южная Осетия, должны знать основы Конституции и законодательства Республики Южная Осетия, иметь документ о проживании на территории Южной Осетии, повторяю, не менее 5 лет, а также источник существования на территории Южной Осетии. То есть где-то или работать должен, или учиться. Лица, имеющие брак с гражданином или гражданкой Республики Южная Осетия не менее 3 лет и проживающие на территории Республики Южная Осетия не менее одного года, могут подать заявление на приобретение гражданства Республики Южная Осетия в упрощенном порядке. И в таком случае 5 лет, необходимые для общего порядка, сокращаются до одного года проживания. А также лица, являющиеся беженцами на территории Южной Осетии, соответствующим образом зарегистрированные в Комитете по миграционной политике, тоже могут подать заявление на принятие, приобретение гражданства Республики Южная Осетия, если они проживают на территории Южной Осетии не менее одного года. Нӕ закъонмӕ гӕсгӕ не мбӕстӕгтӕн гӕнӕн ис, цӕмӕй сын уа дывӕр ӕмбӕстагдзинад Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы. Гражданство ребенка определяется в соответствии с гражданством родителей. То есть, если приобретает гражданство ребенок, не достигший 18 лет, то с соответствующим заявлением в комиссию по вопросам гражданства при президенте может обратиться тот из родителей, который имеет гражданство Республики Южная Осетия, или единственный родитель, имеющий гражданство Республики Южная Осетия. Законодательство также предусматривает предоставление гражданства в упрощенном порядке лицами, которые имеют заслуги перед Южной Осетией или человечеством, или обладают специальностью или профессией, востребованной в Южной Осетии. Для приобретения гражданства Республики Южная Осетия подаются заявления на имя президента Республики Южная Осетия в комиссию по вопросам гражданства при президенте Республики Южная Осетия с приложением необходимых документов. И после соответствующей проверки комиссия выносит решение, которое доводится до президента Республики Южная Осетия. Указ о принятии в гражданство Республики Южная Осетия подписывается президентом Республики Южная Осетия. Иууыл стырдӕр категоритӕ сты Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ. Фӕлӕ нын дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл Гуырдзыстонимӕ бадзырд кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн уыдон хъуамӕ сӕхи сисой Гуырдзыстоны ӕмбӕстагдзинадӕй. Хуссар Ирыстоны закъонмӕ гӕсгӕ дывӕр ӕмбӕстагдзинад гӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕй нӕ республикӕйы ӕмбӕстаг суӕвын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадмӕ куырдиат бадӕттын. Куырдиат лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕмбӕстагдзинады фӕдыл комитетмӕ. Уым ӕм ӕркӕсдзысты ӕмӕ йын сдзуапп кӕндзысты. Законодательство Республики Южная Осетия предусматривает приобретение гражданства Республики Южная Осетия без выхода из гражданства Российской Федерации. То есть граждане Российской Федерации, проживающие на территории Южной Осетии, могут подать заявление о приобретении одновременно и гражданства Республики Южная Осетия. Если лицо, добывающееся гражданства Республики Южная Осетия, имеет иное гражданство или является лицом без гражданства, то рассматривается соответствующим образом. Если же лицо имеет гражданство иного государства, кроме Российской Федерации, при наличии других соответствующих условий принятия гражданства Республики Южная Осетия, он должен представить документ об отказе от гражданства третьего, другого государства, то есть не Российской Федерации. Обычно это делается или соответствующим заявлением в органе власти того государства, гражданином которого является человек, или же можно нотариально оформить отказ и направить в консульское учреждение того или иного государства в Российской Федерации. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕдыл республикӕйы президенты номыл ӕмбӕлон куырдиат адӕймаг хъуамӕ бадӕтта йӕхӕдӕг республикӕйы президенты цур ӕмбӕстагдзинады фарстыты фӕдыл къамисмӕ, кӕнӕ та фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадмӕ. Нӕ республикӕйы цӕрынгӕнӕн ис куыд хуссарирыстойнаг, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паспортмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн бар ис сӕрибарӕй нӕ республикӕйы цӕрын, кусын ӕмӕ сӕрмагонд исад ӕлхӕнын. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ивгъуыд азимӕ абаргӕ ацы аз бӕрӕг фӕфылдӕр бюджетмӕ ӕфтиӕгтӕ бахӕссыны хъуыддаг. Банысан кодта таможнӕйон комитеты сӕргълӕууӕг Цыхуырбаты Мурат пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уый ма лӕмбынӕг дзуаппытӕ радта массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Журналистты хсӕн уыд науӕдзхӕссӕг Биазырты Стелла. Хуссар-Ирыстойнаг номертимӕ автотранспортон фӕрӕзтӕ нӕ республикӕйы территоримӕ ласыны фарсты фӕдыл Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстытыл дзырд таможнӕйы комитеты сӕргълӕууӕгимӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны таможнӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Мурат куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ацы аз республикӕйы бюджетмӕ хаст ӕрцыд фӕндзай милуан сомы. Ивгъуыд аз та ацы рӕстӕгмӕ бюджетмӕ бахастой дыууын ӕхсӕз милуан сомы. Ацы хъуыддаг баст у амалиуӕггӕнджытӕ фылдӕр базайрӕгтӕ ласын кӕй райдыдтой, ууыл. Афтӕ ма фӕхуыздӕр базайрӕгтӕм хъусдард ӕмӕ сын документтӕ саразыны хъуыддаг. Уыимӕ иумӕ нӕ фӕфылдӕр сты таможнӕйы пошлинӕтӕ дӕр, банысан кодта Мурат. Никаких изменений нет, мы работаем по тем же постановлениям и по тем же нормативным актам, которые были ранее. Пошлина у нас составляет на ввозимый продукт 1,5%, плюс у нас есть ввозной НДС на продукты питания это 1% и на акцизные и другие промышленные товары 3%. Комитеты сӕргълӕууӕг ма журналисттӕн радзырдта ведомствойы кусджытӕ азы кӕронмӕ Ручъы таможнӕйы постӕй кӕй рахиздзысты Зӕрӕмӕджы постмӕ, зӕгъгӕ, дыууын фарастӕм октябры Зӕрӕмӕджы таможнӕйы посты уагъд цыд ӕмбырд, цыран сӕ уырыссаг коллегӕтимӕ уынаффӕ цыд ацы фарстыл ӕмӕ тагъд рӕстӕджы Хуссар Ирыстон Гуырдзыйы арӕныл бакӕндзӕн таможнӕйы пункт, кӕцы ис Ленингоры районы. Ацы фӕндон ист ӕрцыд, Гуырдзыстонӕй цы базайрӕгтӕ ласынц, уыдонӕн лӕмбынӕг мониторинг саразыны фӕстӕ. На сегодняшний день прорабатывается вопрос выставления там таможенного поста. Все документы находятся на согласовании в ведомствах. Когда они уже поступят обратно в Государственный таможенный комитет, мы уже представим правительство, и тогда уже решат целесообразность открытия данного поста. Журналистты ма цымыдис кодта Хуссар Ирыстоны номыртимӕ автотранспортон фӕрӕзтӕ нӕ республикӕйы территоримӕ ласыны фарст. Цхуырбаты Мурат куыд загъта, афтӕмӕй закъондӕттынад нӕ фӕивта нӕдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы, нӕдӕр Хуссар Ирыстоны. Рӕстӕгмӕ ВОЗ-ы формӕ бандавдзӕн фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтыл, кӕцытӕ Уӕрӕсейы Федерацимӕ ӕрбакӕнынц автотранспортон фӕрӕзтӕ. Хочу вот обратиться к телезрителям и попросить или посоветовать не идти на поводу своих родственников, знакомых, которые просят вас оформить на себя транспортное средство и под вашим именем везти в Российскую Федерацию. Это влечет за собой большие последствия. Данные транспортные средства впоследствии некоторые теряются на территории Российской Федерации, они обратно не вывозятся, тем самым они уходят от таможенных платежей, которые должны взиматься с таких транспортных средств. На сегодняшний день уже не вывезенными считается с 2010 года. Этот учет идет, свыше 4000 транспортных средств уже не вывезены с территории России. Они обычно возятся с целью передачи граждан Российской Федерации, это и другие регионы России, не только Северная Осетия. И там на них, так сказать, разъезжают и катаются не граждане Южной Осетии. Цхуырбаты Мурат ма банысан кодта, зӕгъгӕ, кусынц, цӕмӕй рахицӕн кӕной цӕсгомджын ӕмбӕстӕгтӕ сӕ таможнӕйы пошлинӕтӕ чи нӕ фиды, уыдонӕй. Ацы фарст скъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн ног къуырийы, загъта комитеты сӕргълӕууӕг. Биазырты Стелла, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Музыкалон-литературон композици «Ӕнӕмӕлгӕ полк» ахӕм цымыдисон программӕимӕ знон киноконцертон зал «Чермен»-ы базонгӕ сты не мбӕстаг аивадуарзджытӕ. Уӕрӕсейы адӕмон артист Сергей Никоненко ӕмӕ музыкалон дуэт «Другой мир» сӕ архайдӕй барухс кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Концертӕй ӕвӕрццаг тӕлмӕнтимӕ рацыд науӕдзхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Уӕрӕсейаг актеры аивадон изӕрмӕ ӕрбамбырд сты советтон хӕстон-патриотон зарӕг уарзджытӕ. Изӕрмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад дӕр. Уӕрӕсейы адӕмон артист Сергей Никоненко Цхинвалы равдыста музыкалон, литературон композици «Ӕнӕмӕлгӕ полк». По Смоленской дороге столбы, столбы, столбы. Над дорогой Смоленскою, как твои глаза. Голубых две звезды, дорогие мои судьбы. Артистӕн йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ проект уагъд цӕуы уӕлахиздзауты фӕлтӕрты номыл, кӕцытӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы. Мне, я не помню суровых дней войны, но моя мама мне многое рассказывала. Она оказалась на оккупированной территории. Отец отправил отдыхать в свою деревню, а деревня как раз была под Вязьмой. Не самое лучшее место для отдыха летом 41 года. Со мной на руках она попала в партизанский отряд. Она работала, служила, или как назвать правильно, она была и поваром, прачкой и санитаркой. И перевязывала раненых, помогала врачу. Врач был в партизанском отряде. Потом перешла на Большую Землю и прошла со мной многие-многие километры. Я по карте вычислял, и это получилось больше 1000 километров со мной на руках. Ей советовали, были такие советчики. Говорит, да брось ты, молодая еще женщина, рожаешь его еще. Господи. Мама тоже могла ответить серьезно. Не бросила, спасла меня. Адӕмон артист Сергей Никоненкоимӕ ма нӕ республикӕмӕ ӕрцыд музыкалон дуэт «Другой мир» дӕр. Уый сыххӕст кодта хӕстон азты мелодитӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, хӕстон ӕмӕ нырыккон композициты попурри. Концерт организацигонд ӕрцыд Россотрудничествойы минӕварад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрады иумиаг программӕйы фӕлгӕтты. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет повезло. Не понять, не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Гӕззаты Елена, Хъоцты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.